Diolch i wedi o. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn gofyn am help, am nerth i dy geisio di, dy ddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr di'n plith i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 28. Pa le, pa fodd, dechreuaf foliannu'r Iesu mawr, ol rheinio'i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. 28 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, sef Tachwedd 16. Felly nos Iau sy'n dod hanner awr 7 drws nesaf yn y neuadd fydd ein cwrdd gweddi misol. Gwasanaeth arbennig, fe fydd ein noson o garolau yn cael ei gynnal ar y Rhagfyr y 7, sef nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, am hanner awr 7 yma yn y capel. Mae yna gerdio wedi cael ei cynhyrchu gyda'r gwybodaeth ynglyn â'n gwasanaethau ni. Felly, nos Iau cyntaf, noson o garolau, ac hefyd fe fyddwn ni'n cael ein hoedfa Nadolig ar y noswyl y Nadolig Rhagfyr 24 yn hwyr iawn yn y nos, chwarter wedi 11 ac yn gorffen o gwmpas hanner nos i groesawu'r Nadolig. Felly mae'r holl wybodaeth ar y cerdio yma. Mae yna rai ymlaen y capel os ych chi eisiau mynd â nifer gyda chi i wahodd bobl. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth ni gymryd y casglad gan i ganu tra ar ein heistedd mynd rhif 351, blinedig gan ofidiau'r llawr, llyddedig a methedig bron o mor gysurol ydyw gwawr, hyfrydol wawr y sabath llon. 351.
Byddai'n darlleniad o'r Hen Testament, Eseia penod 64. Eseia 64 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. O na rwygyd y nefoedd a disgyn fel y toddau'r mynyddoedd o'th flaen di, fel pan losgo'r tân greision, y pair, y tân i'r dwfr ferwi, i hysbysu dy enw i'th wrthwynebwyr fel yr ofnor cynhedloedd rhagot. Pa wneithos bethau ofnadwy ni ddisgwyliasom amdanynt, y disgynnais ar mynyddoedd a doddasant o'th flaen, ac erioed ni chlywsant, ni dderbyniasant a chlistiau ac ni welodd llyged, o ddiw ont y di yr hyn a ddarparodd i fe neb a ddisgwyl wrtho. Cyfarfyddu ar hwn sydd lawen ac awna gyfiawnder, yr rhai yn dy ffyrdd atgofiant di. Wele ti a ddigiais pan bechasom yn ddyn twy ymai para a ni a fyddwn cadwedig. Eithir yr ydym ni oll megis peth aflam ac megis bratiau Budron yw ein holl gyfiawnderau ac megis deilen y syrthiasom ni oll a'n hanwireddau megis gwynt a'n dig ni ymaith. Ac nid oes a alwar dy enw nac am gyfyd i ymaflid ynot, cynnes cuddiais dy wyneb oddi wrthym, dy feais ni oherwydd ein hanwireddau. Ond yn awr o arglwydd ein tad ni ydwy ti, na ni ydym glai a thithau yw ein lluniwr ni, ie, gwaith dylaw ydym ni oll. Na ddigia arglwydd yn ddirfawr, ac na chofian wiredd yn dragywydd, wele edrych a tolwg dy bobl di ydym ni oll. Dy sanctau ddinasoedd sydd yn ialwch, Seion sydd yn ddiffeithwch, a Jerusalem yn anghyfanydd. Ti ein sancteiddrwydd a'n harddwch ni, lle ymoliannau ein tadau dy di, a losgwyd a than, a'n holl bethau dymunol sydd yn anrhaeth. A ymatelu di o arglwydd wrth y pethau hyn, a dewi di ac a gystuddi di ni yn ddirfawr. A bydde bendith Duw ar iair sanctau Duw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod yn mawl ac i ddod yn desyfiadau, ond o Dduw i ni'n ymwybodol iawn ein bod dim ond yn gallu dod i dy bresenoldeb oherwydd ein bod yn dod yn trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod fel dy blant ac yn gallu dalw yn dad nefol, ac oherwydd hyn o Dduw yn dod yn hyderus, yn dod yn mawl ger dy fron, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, am y sicrwydd o gadwedigaeth, am gwybod ein bod wedi'n golchi'n lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, ac felly o Dduw ein bod ni yn rhodio ar hyd y ddeiar yma fel pererinion, yn aros am y dydd pan fydd ein ffydd yn diflannu'n llwyr, lle na fydd angen ffydd mwyach arnom, gan y bydd yn troi yn olwg ac y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am y fath gobeith sydd gennym nad oedd gan y byd unrhyw obaith yn ei hwynebu wrth i nhw ddeffro yn y bore. Does dim sicrwydd unrhyw beth ganddynt, does dim gobaith ganddynt. Maen nhw'n byw yn gobeithio mewn ffordd gwan iawn, yn croesi bysedd hyd yn oed. Y bydd popeth yn iawn yn ystod y dydd. Ond o Dduw, i ni yn llawenhau ein bod ni yn gallu dweud bod ein gobaith ni yn obaith sicr, ei fod yn un tragwyddol, ein bod ein gobeith ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ac felly o Dduw i ni'n gallu mynd i'r gwely yn y nos, yn cysgu, yn gwybod fod ein hyneidiau yn ddiogel yn nwylo'r arglwydd Iesu Grist, ein bod ni'n gallu deffro yn y bore, yn gwybod pa beth bynnag a wynebwn, yr wyt ti goriwch pob dim, yr wyt ti'n goriwch lywodraethu'r cyfan, yr wyt ti wedi rhagluniaethu'r cyfan. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr hyder yma sydd gennym. O Dduw yn rhodio ar ddeiar sydd yn llawn trafferthion ac anhawsterau a siomedigaethau. Ond eto o Dduw i ni yn gwybod os yn blant i ti, yr wyt ti wedi addo ein cadw ni ac ein nerthu ni ac ein tywys ni yn ddiogel i dragwyddoldeb yn dy gwmniaeth di. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn y byddwn ni yn wastad gyda'n golwg a'n llyged arno ti, yn dyrchafu ein llygaid tuag at y mynyddoedd o lle y daw ein cymorth. Helpa ni yn hyn o Dduw, maddau ni yn aml i ni yn ffeindio bod ein llygaid yn gostwng ac yn edrych tuag i lawr, ond o Dduw i ni yn gofyn i ti i godi'n pennau i fyny, i beri bod ein llygaid yn edrych tuag at y ti,
ac ein bod ni'n gallu ymddiried yn o ti am bob peth. Felly o Dduw, i ni yn gofyn am ein hoedfa yma ac am ein dinas ni ac am ein cenedl ni yma yng Nghymru ac am wledydd pellach i ffwrdd hefyd. I ni yn gweddio y byddi di yn trigarhau unwaith eto. I ni yn gofyn am ddyddiau gwell, i ni yn gofyn am ymweliad o ddifri, i ni'n gofyn yn fwy nag unrhyw beth y bydd y bresenoldeb gyda ni yma ac y bydd hyn yn lledu ar draws ein gwlad. Felly o Dduw, tyrd i'n plith, tywallt ysbryd arnom unwaith eto, rho ffydd i ni i ddisgwyl ac i ddymuno'r pethau hyn. Madden ni o Dduw fod pethau'r byd yn cymryd gormod o'n cariad ni ac o'n hamser ni. I ni yn gofyn y byddwn ni yn dy osodi yn ben ar ein bywydau. Felly o Dduw tyrd, bendithion ni nawr diogela yn hamser cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni mor ymwybodol o Dduw fod yr un drwg yn ceisio dinistrio a dod ar ryw ddigalondyd cyn bob oedfa. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, na fydd yn gallu dod ag unrhyw beth cyn yr oedfa, yn ystod yr oedfa, nac ar ôl yr oedfa. Na fydd yr un drwg yn gallu llwyddo mewn unrhyw ffordd i ddad wneud yr hyn sydd ohono ti. Felly o Dduw, diogela ni a bendithio ni nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am rhif 423 o'r ne fe ddaeth llef ddistaw fain, hyfrytaf a phereiddiaf sain trwy barthau'r ddeiar gron. 4-2-3 gwn ni sefyll i'w chanu.
Bydd aw'n testyn o Eseia penod 64 a'r 6 adnod. Eseia 64 ac adnod 6. Eithir yr ydym ni oll megis peth aflam ac megis Bratiau Budron yw ein holl gyfiawnderau ac megis deilen y syrthiasom ni oll a'n hanwireddau megis gwynt a'n dig ni ymaith. Trwy gydol yr ysgrythyr, fe gawn ddisgrifiad manwl o gyflwr y byd ac o natur dyn. A'r hyn a gafodd ei ddweud miloedd o flynyddoedd yn ôl wedi ei wireddu, mae e dal yr un mor wir. Yr hyn gafodd ei ddweud ar ddechrau'r byd a thrwy gydol hanes y byd dal yn wir ac fe allan ni ddewis sawl agwedd o fywyd dynol rhyw. Mi fyddech chi'n gallu ffeindio adnodau yn yr ysgrythyr sydd yn disgrifio ac yn dweud mai dyma beth fydd y byd fel a dyma sut byddwn ni ac mae gweithygu fydd natur y dyn. Ni'n gweld yn Genesis y 3 benod ac adnod 12-13 ac ystyriwch y geiriau yma ac gofynnwch eich hunan a yw'r geiriau yma dal yr un mor wir heddiw ag yr oedd e pan gafodd nhw i dweud y tro cyntaf ac adda a ddywedodd y wraig a roddais gyda mi, hi a roddodd i mi o'r pren a mi a fwyteais. A'r arglwydd Dduw a ddywedodd oedd y wraig, paham y gwneithos di hyn? A'r wraig a ddywedodd, y sarf am twyllodd a bwyta a wneithym. A dyna chi ddisgrifiad, y dyn cyntaf a'r ddynes cyntaf, y ddau yn gwneud yr union yr un peth a'i gilydd yn beio rhywun arall. Ond dyna sut y mae dyn wastad yn ymateb. Nid yw dyn am gymryd cyfrifoldeb drost ei bechod ei hun. Mae wastad am chwilio i feio eraill. I ni'n ffeindio fe mewn pethau pob dydd, mewn manylion bach. Mi fydd yr rhaid i fi gydnabod a mi fydd yr rhaid i chi gydnabod hefyd, mae chwilio i feio rhywun arall yw'r peth naturiol i wneud. Os ych chi gatre falle, ac i ddweud y gwir, digwyddodd hyn yn ddiweddar, fe si agor drws y gegin, ac reit wrth ymyl drws y gegin, mae yna gwpwrdd agored gyda ni lle ni'n cadw tiniau bwyd ac yn y blaen. Ac wrth fi blygu lawr bron i'r tin o fwyd glanio ar fy mhen, fe syrthiodd ari ar y silff a taro'r llawr yn glep. Peth cyntaf nes i feddwl, pwy yn y byd roddodd hwnna fyna? Wel, fi roddodd yna. A wedyn nes i feddwl, pwy symudodd rhywbeth mwyn i hwnna fynd i'r ochr. A ni'n meddwl, sefes i fyna yn meddwl, dyna ryfedd, y peth cyntaf dath i'r meddwl, oedd bai rhywun arall oedd e. Hyd yn oed os mae damwain cyffredin oedd hi, mi roeddwn ni yn syth, yn naturiol, yn chwilio i rhoid y bai ar rhywun arall. Ni wastad yn chwilio bod yna rhywun ar fai. Mae yna rhywun mynd i fod yn eog o fod wedi gosod y tin arbennig hwnnw yn y man ar lle, mewn lle bydden ni falle rhywbryd wedi daro fe drosodd. Ac yna ni'n gallu teimlo'n flin am rhywun arall ac yn grac. Neu yr un peth pan chi'n codi fyny a taro'ch pen. Allwch chi gatio'n taro'ch pen yn erbyn y bwrdd, a does neb yn agos i chi. Allai fod yn sicr mi fyddwch chi'n meddwl, petai y pwy bynnag i'w weld yn y tŷ ar y pryd, ddim wedi rhoi pwysau arno fi i wneud rhywbeth yn gloi, fyddwn ni ddim wedi codi fy mhen yn gloi. Ac yn sydyn, a wedyn fyddwn ni ddim wedi daro fe, a wedyn ni fyddwn ni'n teimlo mor grac. Nawr esboniwch hwnna i fi. Esboniwch pam i ni wastad yn gweld bai ar rhywun arall. Beth bynnag yw e, os oes yna unrhyw fai arno ni, i ni wastad yn meddwl bai cymdeithas yw e. Ac felly mae'r pobl sydd wedi dwyn rhywbeth o gartrefi rhywun, maen nhw'n beio'i rhieni. A'i rhieni sydd wedi ddim rhoi digon o beth iddyn nhw. Ac yna mae'r rhieni nhw'n beio'i rhieni nhw, ac mae'n mynd ymlaen ac ymlaen. Ac o fewn cymdeithas, wrth gwrs mae cymdeithas yn chwarae rhan, ond i ni wastad yn chwilio am pasio'r bai ymlaen i rhywun arall. Sylweddoli, fe fyddwn ni ar benni'n hunan rhyw ddydd yn sefyll o flaen ein creawdwr ac fe fyddwn ni'n atebol ar benni'n hunan. Enwedig chi sydd fan hyn heddi a chi sydd yn gwrando a'r rhai sydd wedi fod fan hyn sydd ddim yma bellach, mi fydden nhw yn atebol fwy nag unrhyw un arall. Mi fydden nhw'n atebol i sefyll ger bron ei creawdwr ac yn dweud gafoch chi'r holl freintiau yma. A pam na wnaethoch chi ildio, pam na wnaethoch chi gredu, gawsoch chi'r holl gyfleoedd.
Y gwahaniaeth yw, ar y dydd arbennig hwnnw, ni bydd modd i chi feio neb arall. Mae'r psalm cyntaf yn disgrifio pethau fel hyn, a fyddwch chi gallu sefyll yn y dydd hwnnw ac yn y blaen. Be dyn ni'n dysgu yn yr ysgrythur yw hyn. Y pryd hwnnw, fe fydd pob esgus yn diflannu. Fyddwch chi ddim am cyfiawnhau eich hunan. Fyddwch chi ddim yn gallu cyfiawnhau eich hunan. Fyddwch chi ddim yn gallu dweud, wel, roedd y rhieni ddim cweit mor dda ac roedd pawb yn meddwl ei bod nhw. Dyna'r clasur, dyna be fyddwn ni'n tybio fyddwn ni'n gael, a unrhyw un arall fydd yn meddwl, yn sefyll ger bron Duw fel barnwr, a fyddwn yn dweud, wel, weles i fy nhad yn colli dymer, weles i fy nhad yn neud hyn a'r llall, weles i fy nhad tipyn bach yn ddiog rhywbryd, a'i fai yw e. Wel, falle bod na elfen o fai arna fi, ond allai ddweud hyn wrthych chi, o flaen y creawdwr, fyddwch chi byth yn gallu esgusodi'ch hunan. A beio'ch mam, na'ch tad, eich brawd, na chwaer, nag unrhyw un arall. Allwch chi ddim beio'r capel. Allwch chi droi rownd, wel, doedd y capel ddim yn ymddiddori ynddo fi. Falle bod hwnna'n wir, ond o flaen Duw, fydd e ddim yn dweud, wel, dyna biti bod y capel ddim yn ymddiddori ynddo chi. Eich cyfrifoldeb chi yw credu. Eich cyfrifoldeb chi nawr yw gwrando. Sawl un sydd wedi bod yma a wedi hen fynd, sydd wedi eistedd a ddim wedi gwrando'r un bregeth. Yr eiliad mae'r bregeth yn dod, i chi'n switcho bant, yn edrych i'r llawr, edrych i'r to, neu beth bynnag yw e, a ddim yn gwrando. Wel, allai ddweud hyn wrthych chi nawr, yn y dydd ofnadw hwnnw, fi dim esgus da chi. Fi dim esgus da chi. Fyddwch chi ddim yn gallu dweud fel adda, o wraig ar oddys mi, bai hi yw e, hi roddodd yr afal i fi. Fyddwch chi ddim yn gallu. Yn y darn yma, mae'n adnabyddus iawn, mae'n disgrifio falle cyfiawnder dyn, hoffwn i edrych ar y crefydd wag yma unwaith eto, ac yna cyfiawnder Crist. Yn gyntaf y cyfiawnder dyn, edrychwch fan hyn, mae'n ddisgrifiad brawychus. Mae'n ddarlun erchyll. I ddweud y gwir, mae'n afiach o adnod i bwynt. Eithyr yr ydym ni oll megis peth aflan, ac megis bratiau Budron yw ein holl gyfiawnderau, ac megis deilen y syrthiasom ni oll, a'n hanwireddau megis gwynt a'n dig ni ymaith. Dyna chi adnod. Mae'n dor cylonus. A dwi'n gwybod, mae'n cael ei brofi bob dydd Sul. Beth bynnag a ddyweda i yma heddi, os nad yw'r ysbryd glân ar waith. Dyna pam y nos iau sy'n dod yn bwysig. Dyna pam y nos fercher sy'n dod yn bwysig, ond o ran i yma am Capel y Rhath, mae nos iau mor bwysig yn diwedd. Y cwrdd gweddi, beth i ni'n gweddio neu'n cwrdd gweddi? I ni'n gweddio y bydd yr ysbryd glân yn dod lawr ac yn gweithio. Fe bydd yn dod lawr ac yn agor llygaid y deillon i weld ei hangen am waredwr. Dyna beth ni'n gweddio. Sa'n ni'n gweddio am fawr ddim byd arall nag ni. Sa'n credu bod ni. Ambell waith ni'n gweddio am ein gilydd ar rhai sy'n sal. A mae hwnna'n bwysig ac mae hwnna'n mor gymaint o gylondyd. Ond mae hwnna'n cymryd rhan fach. Ond y prif ran o'n cwrdd gweddi ni yn osiau yw o na fydde ti'n tywallt y ysbryd. O na fydde ti'n dod lawr. Dyna beth ni'n gweddio. Pam? Achos na fedra i perswadio neb i gredu. Does dim un pregethwr fan hyn yn gallu cael hyd nod i wrando. Allai ddweud hyn, mae yn amhosibl i ni'ch perswadio chi wrando hyd yn oed. Fedrai ddim eich cael chi eistedd lan ac wrando. Ac mae'n anoddach ar prynhawn Sul, a mae blinder corfforol yn dod, a mae pawb eisiau gatre falle, os yw'n nawr os awydd i fod fan hyn, bydd yn ddiddorol gwybod faint ohonoch chi fan hyn, o'r cyn lleiad i ni, faint ohono ni fydd y well da chi fod gatre yn cysgu. Llawer efallai. Nifer fawr yn ôl y golwg yn diwe. Faint o bobl sy'n gwybod am ein hoedfa'r prynhawn dydd Sul. Ond bydd y well yn nhw fod yn cysgu. Ni'n gallu cyfiawnhau mewn pob math o ffyrdd. O, mae'n drienus yn diwe. Mae'n drienus. Dydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu denu pobl i'r cwrdd. Ni ddim un yn gallu perswadio chi ar ôl dod i wrando. Na pam, mae nos iau sy'n dod yn holl bwysig i ofyn i Dduw. O, na fydde di'n agor ac yn tywall yr ysbryd lawr a bendith lawr arno ni. Ac y bydde di'n gweithio, fedrwn ni ddim wneud e. Fedrwn ni ddim perswadio neb. I ni'n colli pobl. Dyna'r natur ddynol. Mae pobl yn mynd i stopio'r awydd yma i ddod os nad yn credu. Dydyn nhw ddim eisiau bod yma.
Ond rhaid i ni dal gyhoeddi'r gwir. Mae rhaid i ni dal pregethu ar adnodau fel hyn. A'ch pers trio, eich perswadio chi yn gwybod ni ddim yn gallu, ond mae'n dal fod i pregethu i'ch ddweud wrthoch chi pa mor frwnt i chi. Ond fyddwch chi ddim yn ei weld os nad yw'r ysbryd yn dangos i chi. A bydd yn agor llygaid eich henaid i weld eich angen am waredwr ac i weld eich pechod. Go petawn ni'n holi pobl am eu canfyddiadau ohonynt eu hunan. Chi sydd heb gredu yma heddi, petawn ni'n gofyn i chi beth yw eich canfyddiadau chi amdano chi. Petawn chi'n disgrifio eich hunan. Yn ysgrifennu rhyw baragraff a amdano chi eich hunan fel person. Petawn ni'n gofyn i'r pobl ystrydoedd yma i gyd, i roi rhywbeth bach lawr. Mae'n meddwl, bys ni'n tybio 99% ohonyn nhw yr union rhywun peth a'i gilydd. Mi byddwn nhw'n dweud rhywbeth tebyg. Byddwn nhw'n ddiddorol, ond byddwn braidd yn ddiflas ar ôl darllen 100, byddwn nhw'n dweud yr un peth a'i gilydd. Ar ôl darllen 1000, falle 100,000, faint sy'n byw yng Caerdydd, dros 300,000, 350,000, mi fyddai'r mwyafrif llethol ohonyn nhw yn dweud yr union yr un peth. Byddwn nhw'n meddwl yn weddol uchel ohonynt eu hunan. Ond byddwn nhw, y mwyafrif. Rheini sydd dim cydnabyddiaeth o dduw o gwbl, dim ystyriaeth o safonau Duw o'r Efengil. Mi fyddwn nhw'n dweud, wel, dwi ddim yn berffeth, falle byddwn nhw'n dweud na, ond pwy sy'n berffeth? Dyna be fyddwn nhw'n dweud, dwi ddim yn berffeth na, ond oes neb yn berffeth. Ac efallai petawn nhw'n mynd ar paragraff ymhellach i ddisgrifio'r byd, mi fydden nhw'n dweud ac yn meddwl, wel, am y bobl erchill hynny sydd o fewn cymdeithas, ac ma' na, ond oes na? Ma' na rai sydd yn cyrraedd tudalennau blaen y papurau newydd, sydd yn gwneud y pethau erchill yma, llofruddiaethau ac yn y blaen. Ac yna maen nhw'n siŵr o fod yn meddwl, mae angen condemniad ar rhain. Mae angen i'r rhain fynd i garchar, ac os oes yna uffern, yna mae angen uffern ar gyfer rhain. Ac os oes yna uffern tragwyddol, mae angen uffern tragwyddol ar rheini. Hitler, mae eisiau uffern tragwyddol arno fe, yn does, yn ôl cymdeithas tybiwn ni, petawn nhw'n fodlon dod gyda ni a dweud hyn, mae angen rhain sydd yn chwythu unan i fyny ac yn lladd miloedd cannoedd, degau o bobl, tro ar ôl tro yn dod, rhyw fom arall, rhyw berson yn gyrru car mewn i dorf ac yn y blaen, a mi fydd y pobl yn dweud, mae'r heina'n bobl dieflig, mae angen cosp uffernol arnyn nhw, mae angen uffern arnyn nhw, mae angen tragwyddoldeb arnyn nhw, ac mae'r pobl yma'n fodlon dweud hynny. Ac yna i chi'n dod lawr y raddfa, ar ba bwynt y mae uffern yn stopio? Does dim athrawiaeth ganddyn nhw. Maen nhw'n ddigon parod i condemnio'r rheini. Ond maen nhw'n dod lawr i ryw bwynt yn meddwl, ond dwi ddim fel rheini. Dwi ddim yn berffeth. Ond dwi ddim o'r ddrwg ar rheini. Dwi ddim wedi lladd neb. Dwi ddim wedi gwneud y pethau hynny. Dyn nhw ddim yn edrych ar y pethau drwg maen nhw'n wneud fel petai nhw'n pethau ofnadw o ddrwg. Ac hyn yn enwedig os yw pawb arall yn gwneud yr un peth. Dyna'r broblem i fe. Falle canrif yn ôl, mi fydd yna foesau, ond mi fydd yna foesau, mi fydd yna bobl yn dweud nad yw rhai pethau yn dderbyniol. Be sydd wedi digwydd erbyn hyn? Mae'r mwyafrif o pobl yn byw yn anfoesol. Maen nhw'n byw mewn ffyrdd na ddylsen nhw yn ôl yr ysgrythyr, ac i ni'n credu hynny, ac felly'n dweud, mae'r ffordd mae pobl ar y cyfan yn byw heddiw yn anfoesol. Ond gan fod pawb yn i'w wneud mae pobl yn meddwl bod hyn yn dderbyniol. Mae pobl yn meddwl bod pobl fel ni yn byw yn yr oes o'r blaen, yn meddwl beth i chi wneud? Dyw'r priodas bellach ddim yn ddim byd nag yw. Mae pobl yn cyd-fyw. Dyw e ddim yn broblem, a does dim ots pa fath o anfoesoldeb sydd yn derbyniol bellach. Mae popeth yn derbyniol. A gan fod pawb yn i'w wneud mae pawb yn meddwl bod hwn yn derbyniol ac yn iawn. Ac felly mae pawb yn yr un cwch. Y sefyllfa yn aml iawn yw nad yw dyn am feddwl llawer am ei bechod. Dyn nhw ddim eisiau meddwl am ei pechod fel pechod. Os oes na elfen o gydwybod, yna gan amla claddu pen yn y tywod yw'r ateb.
A gobeithio nad yw e'n broblem. Gobeithio nad oes yna ddew i weld ei bechod. Ac mae'n perswadio ei hun nad yw'r pechod hwnnw mor ddrwg wedi'r cyfan. A gobeithio mae wedi clywed rhywle, Duw, cariad yw. Mae'n anhygoel sut mae hwnna'n dod lan o dro i dro. Duw, cariad yw. Ac felly, os yw Duw yn gariad, be fydd yn troi cem a'r pechodau bach dwi yn ei wneud ac o gymharu â pobl eraill. Sut ydych chi yn meddwl am eich bywyd ac am eich pechod? Yr hyn mae Duw yn ei ddweud trwy Eseia, mae'n dweud fan hyn, eithir yr ydym ni oll megis peth aflan. I ni'n aflan. Yn fochynedd. Yn frwnt. Dyna beth i ni. I ni oll megis peth aflan. Mae Paul yn dweud yr un peth Rhufeiniaid 3:23, oblegyd pawb a bechasant, a beth sy'n bod a beth yw hynny, ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw, i ni ddim yn agos at y man lle dylsen ni fod. I ni oll, pob un ohono ni. Ac eto wedi darllen hyn, mae yna beryg ond oes na, i'n bod ni'n cytuno gyda'r adnod hyd yn oed. I falle byddwn ni bron iawn a dweud, dwi wedi darllen yr adnod yn yr blaen, ac dwi'n cytuno, dwi'n peth aflan, ond mae'n hwyr i llithro oddi ar y tafod. A ddim deall beth yw fod yn aflan. Heb ddeall y broblem, difrifoldeb y broblem, y tuedd yw meddwl gan fod pawb yr un mor aflan. Does dim ots. O Spurgeon yn disgrifio pobl mewn termau coeden ac yn meddwl am goeden a ffrwyth. A pobl yn cydnabod ambell waith fod ambell i ffrwyth yn bwdwr. Ond heb ddeall fod y goeden yn lygredig. Ac fe ddaw'r pechodau o'r gwraidd. Ac pan ni'n gweld y ffrwyth yn dod yn bwdwr, falle bod y ffrwyth wedi dod, ond ei fod yn bwdwr, y rheswm amdano fe, fod yna broblem yn y goeden. Daw ein pechodau ni o ble, y ffrwyth, yr hyn i ni'n ei weld bob dydd, pan i chi'n ateb nôl, pan i chi'n hunanol, pan i chi'n cael meddyliau na ddylsech chi cael, pan i chi'n cael dymuniadau na ddylsech chi cael, pan i chi'n gwneud y dymuniadau hwnnw, yr hyn i. Beth yw'r broblem? Fe ddaw o'r gwraidd, o'n heneidiau ni, mae'r ysgrythyr yn dysgu bod ein heneidiau ni yn frwnt ac yn aflan, yn bwdwr, dyna natur ni. A mae dyn yn dweud, mae dyn yn dda yn y bôn. Ar y cyfan, i ni'n dda. Dyna be fe glywch chi dro. Os oes yna problemau cymdeithas, ac yna mae yna rhywbeth da yn dod, a mae rhywun yn ei rhywbeth neis i helpu rhywun arall, be maen nhw'n dweud, nad yw e'n cael londyd bod ni'n gweld bod dyn yn dda. Dydy dyn ddim yn dda. Y mae e'n frwnt, y mae e'n aflan, mae e'n afiach. Dyna be mae'r ysgrythyr yn ei ddysgu, ac fedrwn ni ddim dadleg Mae yna ogwydd ynom tuag at bechod. Dyna sy'n naturiol yr hunanoldeb yma. Ond dyna sydd wrth wraidd popeth. Edrychwch chi ar bob un pechod i chi'n gwybod amdano. A gofynnwch eich hunan beth sydd wrth wraidd hyn. A fe ddowch chi o hyd i hunanoldeb. Hunanoldeb dro ar ôl tro. Beth bynnag yw e. Os mae llofruddiaeth yw e, hunanoldeb yw e. Os mae lladrad yw e, hunanoldeb yw e. Os mae colli tymer yw e, i chi'n flin gyda pobl. Pam? Achos i chi wedi colli mas am ryw reswm. Hunanoldeb yw e. Mae'n dod lawr i hynny trwy'n tor priodas. Beth yw'r achos am hynny? Hunanoldeb. Eisiau rhywbeth gwell, eisiau rhywbeth gwahanol, eisiau rhywbeth i blesio fy hunan. Mae'n dod lawr i hyn trwy'r amser. Hunanoldeb yw popeth. O fewn eglwys, beth yw'r broblem o fewn eglwys? Hunanoldeb. Pan mae pobl yn mynd yn flin o fewn yr eglwys, beth yw'r broblem? Dwi ddim yn cael fy ffordd, dwi ddim yn cael fy nghydnabod, dwi ddim yn cael be dwi eisiau cael hyn a'r llall. Beth yw'r broblem? Hunanoldeb. Mae'n dod nôl i hynny trwy'r amser. Ac mae Eseia yn disgrifio'r enaid felly fel peth aflan. Mae'n afiach. Mae'r emynydd yn dweud, o'r flaen o ddew rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. Gai ofyn, ydych chi wedi dod cyn belled â hynny? Ydych chi'n gallu cyd gannu gyda'r emynydd? Mae pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. A nad ydych chi'n dweud yn rhwydd, neu fod yn dor calon i chi. Ac eich bod chi yn gallu gweld eich pechod. Fod y potensial ynom ni oll i wneud y pethau mwyaf erchyll. Ydych chi wedi sylweddoli fod y potensial ynddo chi i wneud y pethau mwyaf erchyll o fewn cymdeithas?
Petai chi'n cael y cyfle. Petai chi wedi cael y cyfle i wneud gwahanol bethau, yna fyddwch chi yn yr un cwch ar heini. Achos dyna yw eich henaid chi. Ydych chi wedi gweld hynny? Dyna pa mor aflan. Dyna pa mor frwnt ydyn ni. Ni'n darllen onid ydyn ni trwy'r adeg ac mae yn y papurau ac ar y newyddion drwy'r adeg nawr am yr enwogion yma. Dyw e ddim yn dod fel fawr o syndod nag yw. Am yr enwogion yma, actorion yma, ser y byd cyfryngau. Ac ni'n clywed amdanyn nhw'n gwneud y pethau anfoesol yma. Ond dyw e ddim sioc, achos dyna be mae cymdeithas, dyna be mae'r cyfryngau wedi bod yn gwthio. Maen nhw wedi bod yn gwthio anfoesoldeb ers blynyddoedd bellach, ac nawr maen nhw wedi llwyddo cynhyrchu'r pobl yma, a maen nhw'n taflu nhw tuag at y llewod, ac yn dweud mae eisiau cosbi nhw, ac wrth gwrs bod na. Ond dyw'r pobl y cyfryngau ddim yn cymryd i cyfrifoldeb nhw o cyflwyno y math yma o fyw yn y lle cyntaf. Ac felly mae cymdeithas wedi colli ddyn llwyr. Maen nhw wedi cynhyrchu y math yma beth. A mae'n driennus i glywed be mae'r enwogion yma wedi bod yn wneud. Ac i ni'n gwybod, dwi ddim syndod i ni. Mae'r syndod fwyaf yw nad yw wedi dod i'r wyneb cyn nawr. Ond beth sydd yn anhygol, mae'r rhain yn bobl digon galluog. Maen nhw wedi cyrraedd pen ei gyrfa. Enwogion. Ac eto, fod gafael pechod mor gryf yr oedd rhaid ildio i demtasiwn i wneud yr hyn na ddylsent i'w wneud, a rhywbeth yr oedden nhw'n gwybod na ddylsent nhw'n wneud. Mi fydden nhw'n gwybod ei fod yn anghywir, ond fe wnaethon nhw barhau. Pam? Achos ei bod nhw fel ni yn aflan ac yn frwnt. Ond dyn nhw ddim yn ei weld e, ac mae pechod mor gryf. Mae'r emynydd yn mynd ymlaen yn dweud hyn, pechadur wyf mi welaf, o ddew na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ydych chi wedi gweld hynny eto? Ydych chi wedi cael cip olwg pa mor frwnt ydych chi? Pa mor erchill i'ch chi? Falle bod chi'n dweud, wel, dwi ddim wedi gwneud hyn a'r llall, ond os dim ots yma ni, chi'n gwybod bod yna yn eich calon chi, chi'n gwybod beth yw'ch dymuniadau chi. Ond i chi fan hyn wedi gwneud y pechod fwyaf erchill a fuodd erioed i chi'n gwrthod Crist. Felly peidiwch chi a troi rown a dweud dwi ddim wedi gwneud hyn a'r llall. I chi wedi gwneud y peth fwyaf erchill. I chi wedi gwrthod credu yn Iesu Grist. Felly i chi wedi cael golwg ar frynt ni'ch enaid. Chi bod i bwysleisio hyn, mae Eseia'n dweud, ac megis Bratiau Budron yw ein holl gyfiawnderau. Ac os ych chi'n ystyried hyn, os yw ein holl gyfiawnderau ni fel Bratiau Budron, beth yw ein pechodau mwyaf erchill? Pa mor frwnt yw'r heini? Ystyriwch chi beth yw hwn? Ein gorau ni, hynny yw, yr hyn a ystyriwm yr ydym yn ymfalchio ynddo. Mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fel Bratiau Budron. Beth yw hynny? Dyma chi ddisgrifiad erchill. Sa'n siŵr pwy oedd ni wedi darllen Pined Taw Spurgeon neu Matthew Henry neu rhywun yn dweud, dydyn ni ddim yn gallu disgrifio hwn yn y man yma. Mae eri erchill i ddisgrifio. Dwi ddim yn addas i oedfa. Ond allwn ni, dwi'n credu, disgrifio fe fel hyn. Meddyliwch chi pethau chi'n cerdded ar hyd y stryd. Chi'n gweld clwtyn ar y llawr. Ac mae'r clwtyn yn llawn baw. Mae'n fochedd, llawn bydreddi, pob math o faw. Mae e wedi orchuddio gyda baw. Ac yna mae yna waed arno fe hefyd. Mae yna faw, mae yna waed. Ac yna, mae yna olion briwiau, falle bod cwt wedi bod, a bod yna olion y briw a'r germau ar y clwtyn hefyd. Ac mae'n frwnt, mae'n llawn gwaed, mae'n lib, mae'n foched, mae'n drewllyd, mae yna prio i gwmpas e. Ac mae'n mor frwnt, fyddwch chi byth yn meiddio pigo fel an gyda'ch dwylo chi, ac yn sicr falle byddwch chi ddim yn oed yn cicio fe ffwrdd gyda'ch traed chi. Fyddwch chi ddim eisiau cael y bydreddi ar eich traed chi. Dyna pa mor frwnt yw'r clwtyn yma, y Bratiau Budron. Dyna darlun erchill, byddwch chi'n hyd yn oed yn cerdded o'i gwmpas e. Byddwch chi ddim eisiau rhoi'ch traed yno fe. Mae mor frwnt, mae mor afiach, mae'n erchill. Dyna beth mae Eseia'n dweud yw ein gweithredoedd gorau ni.
ein gweithredoedd gorau fel clwtyn llawn baw a gwaed a briwiau. A fyddech chi ddim hyd yn oed yn ei bigo fel lan. Ac os nad ydych chi wedi gweld eich gweithredoedd gorau fel darn o glwtyn brwnt ar y llawr, gai fentro dweud ydych chi ddim wedi deallu. Chi ddim wedi deallu. Os nad ydych chi'n gallu gweld bod chi wedi ymfalchio bod chi'n dod i gapel a chi'n dod i'r cwrdd ac chi'n canu'r emynau ac felly mae Duw yn mynd i fod yn bles da fi, mae hynny yn fratiau budron o'r math gweithaf. Bod chi'n meddwl bod chi'n gallu plesio Duw gyda dod i'r cwrdd. O, dwi'n efengylau, dwi'n dod i gapel efengylau hyd yn oed. Dwi ddim yn mynd i gapel sydd yn gwadu'r efengyl. O leia dwi'n dod i gapel sydd yn credu'r efengyl. Ac yna chi'n llawn balchder. Ac chi'n meddwl, wel, dwi wedi rhoi gwahoddiad i rywun i'r cwrdd hyd yn oed. Ac dwi'n ymfalchio yn y peth. Edrychwch arno fi. Dwi yn rhywun sydd yn sefyll i fyny dros moesau ac yn y blaen. Beth yw hynny? Os nad ydych chi wedi gweld y ffaith bod chi'n pwyso ar eich gweithredoedd gorau, mae hynny fel bratiau Budron. Ac os mae eich gorau chi fel yna, eich bod chi wedi deallu am beth yw eich gweitha chi fel. Y pethau drwg hynny, y pethau erchill hynny. Os nad ydych chi wedi gweld hyn, yna'r unig be fedrwn ni ddweud yw plediwch ar yr arglwydd o Dduw Gryslon. Agor fy llygaid i weled fy angen am Grist, i weled fy mhechod. Dyna'r unig be fedrwn ni ddweud, achos does dim un arall allwn ni ddweud. I chi'n golledig, y pobl fwyaf crefyddol, arweinwyr crefyddol y byd, yr rhai mewn eglwysi ar draws y wlad i gyd, sy'n gwisgo lan yn grand, ac yn cerdded i mewn yn urddasol. Hyd yn oed rheini, os nad ydyn nhw wedi gweld eu gweithredoedd gorau fel bratiau Budron, yna mae angen iddyn nhw i weddio o Dduw Gryslon byd drigarog. Agor llygaid fy enaid i weld fy angen am waredwr. Ac dyna beth sy'n rhaid i chi weddio. Fedrwn ni ddim perswadio chi, ni gallu disgrifio'r peth i chi, ond mae'n mynd mewn trwy'r Inglis a mas trwy'r llall. Dwi'n sicr ddim yn eich ysgwyd chi, dwi'n ddim yn neud i chi feddwl, dwi'n yn neud i chi boeni, ond os yw'r ysbryd ar waith ac yn agor y llygaid, dyna yw ein gweddi. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen yn ail, crefydd wag. Os yw ein cyfiawnderau ni, ein gorau ni fel bratiau Budron, golyga hyn felly ein hymdrechion crefyddol, sawl un dros y cynrifoedd yn llawn hunan a balchder, yn dod i'r cwrdd ac yn edrych lawr ar eraill, dwi'n cadw'r sil. Ac yn ystyried yn warth yr pobl sydd ddim yn cadw'r sil. O, chi'n meddwl pa mor dda i chi, be mae'r Eseia'n dweud, wel, megis bratiau Budron yw ein holl gyfiawnderau. A ydych chi yn edrych ar eich crefydd, mynych chi'r cwrdd, fel bratiau Budron. Roeddech chi'n meddwl byddai hyn yn ddigon i wneud yn iawn am eich pechodau efallai. Yn amlwg nad ydych wedi cael golwg ar gyflwr eich enaid. A ydych chi wedi ymfalchio ar eich gweddiau. Chi'n meddwl, hwnna'n bosib yn dweud. Dwi'n gweddio pob dydd. Mae hynny'n mynd i blesio Duw. Ond hyn sydd yn wir o'n gweddiau, maent wedi ei llygru gyda balchder. Ydych chi wedi erioed wedi meddwl am hynny? Bod ein gweddiau ni hyd yn oed wedi ei lygru a balchder. Mae'n ffydd yn aml wedi bod yn gymysg ac anghrediniaeth ac ambell waith efallai wedi ymfalchio yn ein ffydd ni. Ac eto bod yna anghrediniaeth yno. Ond hyn sydd yn dangos gwendid ein crefydd ni wrth i'r adnod fynd yn ymlaen. Ac mae yna rybydd fan hyn, mae'n rybydd difrifol iawn. Mae'n rhywbeth i ni wedi weld ac creda fi y gwelwn ni fwy ohono. A megis deilen y syrthiasom ni oll, a'n hanwireddau megis gwynt a'n dig ni ymaith. Dyna chi ddisgrifiad. Tybed a fydd na rai fel hyn. Dyna beth sy'n rhaid i ni weddio na fyddwn ni yn ymlith yr rhai sydd yn cael ei ddisgrifio fel hyn. Tro ar ôl tro, i ni'n gweld proffes ffydd yn profi fod yn broffes wag. O sawl i ni wedi gweld. Pobl sydd wedi bod gyda ni 5 mlynedd, 10 mlynedd, 15 mlynedd, 20 mlynedd, hanner canrif, mwy hyd yn oed. Ac chi'n gweld, maen nhw wedi troi i bywyd i'r capel. Maen nhw wedi dod. O'n i'n sôn neithiwr gyda'r pobl ifanc am coeden a fale, edrych gyda Dr Martin Lloyd Jones ar y bregaeth ar y mynydd, ac yn meddwl am y ffrwyth hynny.
y ffrwyth sydd yn dod pan yn credu. Ac i chi gallu chwilio am yr arwydd, ond ydych chi'n gallu chwilio am yr arwydd hynny o'r ffrwyth. I chi'n gweld proffes, ond yw proffes yn gwerthu'n byd. Chi'n chwilio am y ffrwyth, chi'n chwilio am rhywun sy'n debyg i Grist, chi'n chwilio am gyfiawnder ac am sancteiddrwydd ac am ddiwioldeb ac am lendid. Chi'n chwilio am hynny. Chi'n chwilio am y ffrwyth i fod yn fach i ddechrau, ond yna'n tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu. A pan nad oes na ffrwyth, mae'n rhaid i chi gwestiynu beth yw'r goeden. Ac mi roeddwn ni'n disgrifio'r coed a falau yma, yr hau sydd yn tyfu, ac i chi'n gweld nhw, ac falle'r tymor cyntaf yn dod, a dim un afal yn dod, ac i chi'n dweud, o wel, falle bod rhywbeth dwi'n mynd yn anghywir, aroswn ni tyflwyddyn nesaf, a mae'r tymor nesaf yn dod, a mae'r goeden afal yn dod, a dim un afal yn dod o'r goeden, ac yna blwyddyn arall yn dod, a does dim un afal yn dod o'r goeden, a mae'r rhaid i chi ofyn, pa dda sydd yn y goeden yma, a yw'r goeden yma yn goeden afalau? Ac o'n i'n cymharu hynny gyda'r rhai sy'n gwneud proffes. Ac yn aml iawn, y rhai sy'n gwneud proffes, allwch chi ddychmygu'r goeden nes i ddisgrifio fyna ar y goeden afalau yma, bod yna rhywun, falle'r ffarmwr wedi ysgrifennu coeden afalau. Achos dim ffordd ych chi weithio mas mae coeden afalau yw i, achos oes dim afalau arni. Ac felly mae'r ffarmwr wedi rhoi coeden afalau. A dyna sy'n mae'r rhai sy'n proffesu fod yn Gristnogion, rwy fi'n Gristion, dwi'n dod i'r capel, a drychwch ar y ffordd dwi'n addoli, dwi'n codi fy llygaid i fyny wrth ganu, dwi'n neud y stimiau cywir. Chi'n bod o'n i'n gweld o'i y cerdant, ac pa mor ardderchog yw'r corem ac yn y blaen. Ac fydden ni byth yn gallu fod yn aelod o'r cor cerdant, achos fydden ni'n gallu neud y gwynebau maen nhw'n neud, ac yn ymlaen ar stimiau. A chi'n gweld nhw'n canu, a chi'n gweld ambell oedd mewn capeli, pobl yn neud y stimiau yma fe bethau nhw mewn cor cerdant. O, dwi mor ddiwiol, edrychwch arna i, dwi'n symud gyda'r rhythm y gan, ac dwi'n dod yn ffyddlon, ac dwi'n tystio leithi, a dwi'n rhoi clod i Dduw, a pan mae problemau'n digwydd, dwi'n dweud, moliant fi i Dduw, ond dwi'n dweud y pethau iawn, dro. Be maen nhw'n dweud? Coeden afalau ydw i, rwy fi'n Gristion, ond does dim ffrwyth. Does dim gwir ffrwyth yr ysbryd yna. Maen nhw'n datgan gyda'i geiriau nhw, maen nhw eisiau perswadio pobl eu bod nhw wedi deall, ond does dim gwir ffrwyth yr ysbryd yna. Mae yna rhywbeth ar goll, mae'r enau dal yn bwdwr. Ac i ni'n darllen efan hyn yn Eseia, a megis deilem, mae'r darlun yma o'r goeden dal yma, a megis deilem y syrthiasom ni oll. A'n hanwireddau megis gwynt a'n digni ymaith. O, ni'n gweld y proffes ffydd, mor aml yn profi fod yn broffes wag, pobl sydd efallai wedi gweld rhywfaint o'i hangen, ond heb weld yn iawn difrifoldeb eu cyflwr. Rhai sydd yn meddwl gellir gwneud rhywbeth eu hunain, maent yn ymdrechu gwella'u hunan, ceisiant fod yn fwy sanctaidd, darllen y Beibl yn amlach, dod i fwy o gyfarfodydd, dod i'r cwrgweddi falle o dro i dro, a maent yn gwneud addewyddion o wellau tymer a beidio ildio temtasiwn, ac efallai rhai yn gwneud proffes eu bod nhw wedi credu. Ond be mae'r ysgrythyr yn disgrifio fan hyn, megis deilen y syrthiasom ni oll, a'n hanwireddau megis gwynt a'n digni ymaith. Be mae'n dweud yw hyn, amser hydref, ni newydd ddod o hydref ond o, be ddigwyddodd chydig wythnosau nôl, fe ddath y gwynt, ac fe nath y dail syrthio. Ond cyn i'r dail syrthio, roedd yn dechrau gwywo, a dechrau pydru, a dechrau gwanhau, ac yn y diwedd fe ddath e bant. Fe syrthiodd oddi ar y goeden. Yn y diwedd, rhai yn syth. Ond ydyn ni'n gweld hynny? Ond ydyn ni'n gweld hynny? Proffes. Ni'n gweld rhywun, dwi wedi gweld hyd yn oed ymhlith ni fan hyn, ni wedi gweld rhai yn dod i'r oedfa cwpl wythnosau, gwneud proffes ac yn mynd y pethefnos, maen nhw wedi mynd. Maen nhw'n dweud, o, hwnna'n ardderchog, nes i fwynhau hynny, a ni beth wedi gweld nhw to, 3, 4, 5 mlynedd yn ôl, a ni'n mynd i weld nhw. Be sy'n digwydd? Mae rhyw broffes yn digwydd. Maen nhw wedi dod, wedi cael ei symud. Ond be sydd wedi digwydd? Mae'r gwynt wedi dod, mae temtasiwn wedi dod. Maen nhw wedi goffo sefyll yn y gwaith a ddim wedi gallu delio gyda'r erledigaeth o'i cyfoedio nhw. Ac maen nhw wedi mynd, mae'r gwynt lleia wedi dod a wedi chwythu nhw. Ni'n gweld yn yr hydref, a mae'r gwynt lleiaf yn dod. A mae'r rhai dail yn mynd i'r llawr yn syth. Chi'n meddwl, dyna dail pathetig. Maen nhw wedi syrthio'n syth. Dim un o'r storm oedd hi, mymryn o wynt bach, a mae'r deilen wedi dod bant. Ond mae yna'r rhai yn para, maen nhw'n para, ond maen nhw'n gwanhau. Ac erbyn tachwedd, maen nhw wedi mynd.
Mae'n profi'n ormod ac yn syrthio'n farw i'r llawr. Ond dyna beth mae pechod yn gwneud i'r enaid. Sawl sydd wedi gwneud proffes gnawdol. Wedi proffesu mewn rhyw oedfa falle sydd yn gyfleus. Dweud rhywbeth rhywun wedi perswadio ni, mae hwnna'n ddigon. Ond dyw'r rhain ddim wedi gweld eu pechod erioed. Dyn nhw ddim wedi gweld bod eu gorau nhw fel clwtyn brwnt. Dyn nhw wedi weld e. Dyn nhw ddim wedi teimlo eu calonau yn wylo tu fewn oherwydd eu bod nhw wedi hoelio Crist i'r groes. Dyn nhw wedi weld e. Dyn nhw ddim wedi gweld bod nhw yw'r pechadur mwyaf. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Dyn nhw wedi gweld hynny. Maen nhw'n meddwl, wel, dwi fel pawb arall, dwi ddim yn rhy ddrwg. Ond dyn nhw'n gweld gwau fi, pechadur wyf. Dyn nhw ddim wedi weld e. Ond maen nhw wedi gwneud rhyw broffes efallai. Ond yna, ymhen amser, ar ôl cyfnod, maen nhw'n dechrau gwanhau. Mae'r broses o mynd i'r cwr gweddi bob wythnos, neu yn achos ni, i'r cwr Cymraeg bob mis, yn ormod, a dim eisiau dod dim mwy. Ac i'r cwr pobl ifeg, mae'n ormod i ddod bob nos Sadwrn, ac i ddod pnawn dydd Sul. Wel, mae hwnna'n 2 oedfa ar y Sul. O, mae hwnna dros ben llestri, ac yna maen nhw'n dod i 2 oedfa. Ac mae 2 oedfa ar ôl chydig yn ormod 1 oedfa. Ac cyn bo hir, fydden ni lawr i ddim 1 oedfa. Ac yna be fydd yn digwydd, fyddwch chi'n dod unwaith bob man awr ac yn yma, ac falle Gadolig fydd i. Ond hyd yn oed, os na fi ddim o'r wael â hynny, i chi wedi hen fynd, hyd yn oed dal yn dod i'r cwr, mae'r enaid wedi gwanhau, mae'r temptasiwn wedi dod, i chi mynd gyda'r byd, i chi mwynhau'r byd, a chi ddim yn mwynhau y profiad a cymdeithas y saint dim gymaint, i chi'n chwilio am feiau yn y saint, a chi ddim yn hoffi fe, chi ddim yn hoffi cynnu clodyd yr arglwydd, a beth sydd yn digwydd? Mae'r cydbwysedd wedi newid, ac nawr mae'r gafael, yr afael sicrafru yna, wel, allech chi ddweud, o, dim gafael yn y lle cyntaf, doedd yr arglwydd ddim wedi gweithio ar eich enaid a doeddech chi ddim yn gafael arno fe chwaith. Ac y mae treialon yn dod a themtasiynau i'r rhai ar ôl blwyddyn, 6 mis falle, i eraill 5 mlynedd, i rai ar ôl 20 mlynedd. Mae hwnna rhywbeth yn dod ac i chi'n gweld mae'n ormod iddyn nhw ac mae'r deilen yna'n dal ar y brigyn. Mae yna chwa wynt yn dod. A mae wedi mynd. Mae wedi mynd. Mae wedi syrthio lawr. Wedi ildio i'r byd. Ar y funud olaf. Y funud olaf. Wedi ildio. Mae wedi syrthio i'r llawr. Dyn nhw ddim wedi gweld eu hyneidio am yr hyn ydyw. Dyn nhw ddim wedi gweld eu pechod yn y lle cyntaf. Ac felly pan mae temptasiwn yn dod i ildio i'r byd, mae'n yn rhy wan i wrth sefyll, a mae'r gafael sydd ganddynt o'r efengil wedi gwanhau, a does dim gwir fywyd yna. Doedd dim gafael ar yr efengil yn y lle cyntaf. Roedden nhw'n dal ar grefydd, roedden nhw'n dal ar eu proffes, roedd eu henw nhw, pwy oedden nhw. Roedden nhw wedi dysgu'r pethau cywir i ddweud, ond doedd dim gwir brofiad yno. Proffes wag yw hi. Felly, hyd yn oed mewn rhai achlysur, does dim eisiau hyd yn oed erledigedd fawr i beri iddynt i syrthio. Ychydig bach o awel hyd yn oed sydd eisiau. A syrthio bydd ei hanes. Byddwch yn ofalus mae nid proffes gyfleus sydd gennych. Byddwch yn ofalus nad ydych chi'n pwyso ar grefydd ar eich cyfiawnderau eich hun. Gan nad yw'r rhain yn ddigonol, mae'r ysgrythyr, mae Eseia'n dweud yma nhw fel bratiau brwnt. Peidiwch da chi a dibynnu ar y pethau brwnt hynny i ennill lle yn y nefoedd. Dwi ddim yn gweithio fel yna. O, mae angen i chi weld eich pechod. Mae angen i chi weld eich cyflwr. Mae rhaid i'r profiad honno fod yn real. Mae rhaid i'r gafael fod yn sicr. Gyda chi ni orffen a pwynt byr iawn i orffen, cyfiawnder Crist. Y brif broblem yw ein diffyg ymateb i Grist, wedys i ni ar y cychwyn. Dyma yw'r gweithredoedd hynny, ni falle'n ymfalchio yno, ni'n meddwl am ein pechodau ni, a si fel bratiau fwy brwnt na'n gweithredoedd gorau ni. Mae'r bydreddi yna erchyll, ond y pechod fwyaf yw ein diffyg ymateb i Grist. Gan ein bod ni mor llawn o'n hunan, o'n cyfiawnderau'n hunan. Gan nad ydym am addoli neb ond ni. Dyna yw natur dyn, yw yr angen i addoli'r hunan.
Ni sydd ar orsedd ein calonau. Mae popeth yn dod yn ôl i hyn. Pob penderfyniad, pob dewis, daw yn ôl i hyn. Hyn sydd yn fy mhlesio i. Ac yna does dim lle Iesu Grist yn eich bywyd chi. Ef sydd wedi rhoi'r holl fawl, yn heiddi'r holl fawl ar gogoniant. Fe sydd yn heiddi fe, ond beth sydd yn digwydd? I ni yn dwyn y clod a'r mawl i ni'n hunan. I ni'n addoli'r hunan. Ac ni'n gweld ein gwrthodiad o Grist. Ni'n ei weld e bob sul. Mae'r gwrthwynebiad i'n cyfiawnderau ni i weld yng Nghrist. Ef sydd yn gwbl gyfiawn. I'n cyfiawnderau ni i weld yng Nghrist. Os i ni'n edrych ar yr adnod yma, mae'n disgrifio bod ein cyfiawnderau ni megis Bratiau Budron. Ond mae'n pwyntio, allwch chi ddweud, at Grist. Ac mae'r gwrthwyneb yn wir. Mae ein gorau ni fel clwtyn brwnt ar y llawr. Ond o gymharu â chyfiawnder Crist, mae ef yn gwbl gyfiawn. Mae e'n llwyr berffaith yn ei holl berson. Nid oes un rhan ohono sydd yn dod yn fyr o berffeithrwydd. Fe brofodd e hyn wrth ddod i'r byd pan rodiodd ar ein deiar ni. Cyflawnodd e holl ofynion y ddedd. Pob un rhan o'r ddedd. Foesol, cyfreithiol, seremoniol. Pob un cyflawnodd y cyfan. Bodlonodd e disgwyliadau perffaith y tad yn llwyr. Fe wnaeth e hyn ein mwyn i fe ddath e. Achos oedd yn gwybod fyddwn ni ddim yn gallu cadw un rhan o'r ddedd. Ond fe ddath Iesu Grist a fe ddod o fe na i ddod ac fe gyflawna i'r ddedd yn ei lle nhw. Fe a i a rhodio ar y ddeiar. Fe na i gadw'r ddedd foesol, seremoniol, cyfreithiol. Fe na'i'r cyfan ei mwyn nhw fy mhlant i. Fe na i ddod ac fe na i fyw yn ei lle nhw, mae'n dweud wrth y tad. Ac nid yn unig hynny, fe ath Iesu Grist i'r groes, achos oedd yn gwybod mae'n rhaid i'r tad gosbi y pechodau aflan yma, ein gweithredoedd balch ni, ein haddoliad o'r hunan. A be ddedodd Iesu Grist, nid yn unig i fi fyw yn ei lle, fe af i'r groes ac fe gymera i'r gosb. Ac mae'r tad yn dweud, mae'r gosb yn erchill, mae'r gosb yn dragwyddol, fe na i dywad fy holl ddigofaint, fy holl gosbedigaeth ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe nath Grist ddioddef cosb am bob un o'i blant e, am holl dragwyddoldeb yno ar y groes. Dyna i chi rhywbeth falle fedrwn ni byth ei ymgyffred. Fe nath Iesu Grist cymryd yr holl ddioddefiadau yno ar y groes yn ein lle ni. Dyna i chi gariad. Fe gymerodd yr cyfant am ein methiant ni. Fe lifodd ei waed mwyn i ni cael byw, mwyn i ni cael ein golchi. Os yw'r ysbryd glân wedi agor eich llygaid i weld eich pechod, yna ein gweddi yw ei fod wedi peri fod syched ynoch chi, syched am gyfiawnder Crist. Matthew 5:6, gwyn ei byd y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder, ond nid eich cyfiawnder chi dim mwy, achos eich chi wedi gweld mae Bratiau Budron yno. Ond eich bod chi'n newynu ac yn sychedu am gyfiawnder pwy, dim ond un sydd, Iesu Grist. Chi wedi weld e. Fe gyflawnodd y cyfan, fy mwyn i yn fy lle. Mae'r addewid yma wrth sychedu a newynu am gyfiawnder Crist, fe'ch bodlonir, cynnes hwy a ddiwellir, fe fydd yn e bodlonir syched. Beth mae hwnna'n golygu? Mae e'n rhoi ei gyfiawnder i chi. Fe'n cymryd, oedd yn had yn aml yn disgrifio'r darlun fel y clogin yma. Ac dyma chi, ac mae'r darlun yn un amlwg fan hyn, fetai hwn yn ddi o frwntni a baw a bydreddi. A ddech chi'n meddwl am y peth, y clytiau bydron yna, am eich cyfiawnder a chi, eich gorau chi, heb sôn am y pethau drwg, amlwg, y clasurol ddrwg, i ni meddwl amdano, yn waith a hynny, ond mae'n gorau ni, dyma'n crefydd ni, ni'n dod i'r capel yn ein siwt ni, ac mae'n goreio ni fan hyn. A beth mae'r Cristion wedi weld yw hyn, fod fy ngorau i megis Bratiau Budron, ond y darlun ar y fengil yw hyn, bod chi'n dod at y groes, a mae Iesu Grist yn dweud, tyrd at y siaced i mi, mae e'n frwnt, tyrd at y gyfiawnderau i mi, mae e'n frwnt, tyrd at y bechodau, mae'n frwnt, a chi'n tynnu'ch siaced ban, a chi'n rhoi e'r Grist. A beth mae Grist yn neud? Mae'n hoelio fe i'w groes e. Ac mae'n neud, mae'n rhoi clogin newydd i chi, mae'n rhoi ei gyfiawnder i chi, a mae'n gorchuddio chi'n llwyr.
O'r top i'r gwaelod, does dim darn yn y golwg, ac mae'n rhoi perffeithrwydd Iesu Grist i chi, ac nawr i chi wedi eich gorchuddio'n llwyr. Dyna be mae gwyn ei byd yr rhai sydd arnynt newyn a sychyd am gyfiawnder, canis hwy a ddiwellir. Mae e'n rhoi ei gyfiawnder i chi, ac mae e'n gyfiawnder perffaith. Gwrandewch ar yr emyn, mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. So mae'r emynau Cymraeg, mae'n anhygol. Dyna chi'r efengil yn syml i chi. Os ydych chi wedi gweld fod eich gweithredoedd, eich cyfiawnderau chi megis Bratiau Budron, ac os ydych chi wedi dod at droed y groes, ac i chi pryn yn gallu codi'ch pen i fyny o dan ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond mae yna gri yn dod o ddiw byd garog im. Maddau'r holl anwiredd, o mi glywais. Ac i chi wedi clywed yn do. Efallai fi na rai ohonoch chi, efallai mewn 20 mlynedd os byw ac iach. Efallai mewn 20 mlynedd o'r rhodio yn y byd. Efallai y bydd Duw yn drigarog i chi, ond efallai ddim. Efallai fyddwch chi'n cael eich condemnio yn y fan ar lle. Ond efallai bydd yna rhai ar ôl 20 mlynedd yn eistedd lawr ac yn nhw'n hyn, mi glywais gynt fod Iesu. Dyna'n gweddi ni, bod rhai o ddyma ni'n plith ni, yn eistedd lawr prynhawn yma, a trwy waith yr ysbryd glân, mi fydden nhw'n eistedd lawr, mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr, ac yn ar ôl cofio bod hyn yn wir. A yw e'n mynd i maddau fi, a yw e'n mynd i drigarhau wrtha i ar ôl i fi droi cefn ar hodio yn y byd, a fydd e'n golchi fi'n lan, ac yna mae'n dweud, o derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. O na fyddech chi'n dod a droed y groes, lle mae'r gwaed yn llifo. Ac y mae modd i chi cael eich golchi'n lan yng ngwaed yr Iesu, a derbyn o'i gyfiawnder e. Fydd ddim rhaid i chi wisgo'ch clodyn o fryntni dim mwy. Fe fydd yn cymryd hynny ac yn hoelio fe i'w groes, ac fe fydd yn rhoi ei gyfiawnder i chi. Ac fe fyddwch chi'n sefyll ger bron y tad, yn gwbl berffaith, nid oherwydd eich perffeithrwydd chi, ond oherwydd perffeithrwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, ac yn gofyn o Dduw y byd ysbryd i ar waith. Does dim gobaith, does dim ateb arall, does dim symud ar yr un enaid, os nad wyt ti yn gweithio. Ac felly o Dduw, i ni'n pledio a thi, teir di'n plith a gweithio, mawl a chlod i'th enw di. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch ni ganu'r emyn honno, sef 525 oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. 525.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.